الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz Allahu Teala İbrahim suresiniñ ilk birinci ayetinde böyle buyura, Elif, Lâm, Ra, bu Quran Rableriniñ izninen insanlarnı qaranlıqlardan aydınlıqqa, yani er şeyge ğalip ve maqtavğa lâyıq Allahnıñ yoluna çıqaruvnıñ çıqaruvıñ içün saña endirgenimiz kitaptır, dep buyura. Quran-ı Kerimni Allahu Teala Peyğamberimizge yollamasınıñ maqsat, doğru yolğa, Allahnıñ yoluna çıqarmaq içün yollağanını bizge bildire. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, İnsan oğlu ebediyetke köçkeni vaqıt, Yani vefat etkeni vaqıt amel defteri qapana. Üç kimseniñ defteri ise bundan istisnadır, yani qapanmay ve olarğa savap yazılmağa devam ete. Birincisi, sadaqa-i cariye, yani özünden soñ daimiy hayır ketirgen sadaqa qaldırğan kişi. Ekincisi, faydalanılğan ilim, fayda bergen ilim, qaldırğan kişi. Üçüncisi, oña hayır dua etken evlât yetiştirgen kişidir, dedi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selâm. Ürmetli musulmanlar, Rabbimiz, Mevlâmız Allahu Tealâ alemlerge rahmet olaraq yollanılğan Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemnen beraber bu dünyağa muhteşem bir kitap yolladı ve bu kitapta yaratılışımıznıñ ikmetini, ne içün bar olğanımıznı, bar oluv ğayemizni añlattı, ayatımıznıñ imannen manalı olacağını ve insannıñ qulluq etip, Allahqa qulluq etip, ibadet etip yücelgenini bizge bildirdi. Müminler, musulmanlar, inanğan kişiler on dört asırdır zeinlerine ve göñüllerine bu büyük kitapnı nağış ete, onı ezberley, onı bile, em sözlerini, em manalarını. Bu kitapqa sarsılmaz imannen, teren muabbetnen, sevginen bağlana. İşte bu kitap Quran-ı Kerimdir. Yüce Rabbimizniñ kelâmı, sözüdir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge yollanılğan muqaddes kitabımızdır. Mevlâmıznıñ, Allahu Tealânıñ eñ büyük ediyesi bizlerge ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bizge qaldırğanı eñ yüce emanettir. Yani Quran-ı Kerim büyük bir nimet, bizni doğru yolğa alıp bara, diger taraftan büyük bir emanettir, çünki bizge kelgenden soñ biz artıq mesülmiz onda olğan şeylerni yerine ketirmek, bu kitap boyunca, Quran-ı Kerim boyunca yaşamaq bizler içün vazife oldı. Buna köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz, er bir musulman künümizni, keçmişimizni ve kelecegimizni onıñ rehberliginde ayarlamaq kerek, doğrulamaq kerek. Buna köre biz bu muqaddes kitapqa uyamız, oña köre yaşaymız ve oña köre digerlerini de yaşamağa davet etemiz. Ve başqalarğa da dinimizni añlatqanda, olarnı çağırğanda, birinci kimlerge bunı biz bunı yapmaq kerekmiz, bu bizim balalarımız. bizim evlâtlarımız, torunlarımızdır. Çünki olar Allahtan birer emanettir bizlerge. Ve Allah bizden soracaq, olarnıñ terbiyesini nasıl yaptıq, dinimizni ögrettikmi, Quran-ı Kerimni olarğa ögrettikmi? İşte biz bu boyun borcu olğan vazifemizni yerine ketirmek kerekmiz. Balalarımızğa Qurannı, dinimizni ögretmek kerekmiz. Bir taraftan bu boyun borcumız, ekinci taraftan büyükten büyük savaptır. Üçünci taraftan ise balalarımıznıñ em bu dünyada, em kelecek dünyada bahtlı oluvlarına yol açmaqtır, teminlemektir. Biz evlâtlarımıznıñ yahşı olmasını istemeyimizmi? Elbette isteymiz ki, er şey yahşı olsun olarnen, bahtlı olsunlar em bu dünyada, em kelecek dünyada. İşte oña köre dinlerini, Quran-ı Kerimni ögrenmek kerekler. Oña köre biz olarğa dinlerini, Quran-ı Kerimni ögretmek kerekmiz. Er bir evlâdımız mesüliyetlerini yerine ketirse, qulluq vazifesini yapsa, inşallah, salih qul ve evlât olaraq yetişse, o vaqıt Yüce Rabbimizniñ razılığına yol alğandır ve cennetke yol alğandır, inşallah. Eñ büyük vazifemiz ise bunı balalarımızğa bermek, bunı ögretmek. Ki biz bilemiz, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, İç bir baba balasına güzel terbiyeden daa qıymetli miras qaldıramaz. Eñ müim, eñ degerli, eñ qıymetli qaldıracağımız şey, Bu güzel terbiyedir. Güzel terbiye ise dinimizni ögretmek, dinimiz boyunca yaşamağa yönlendirmek, dinimizniñ temeli ise, esası ise Allahnıñ sözü, Quran-ı Kerimdir. Ona köre balalarımızğa iman esaslarını, İslâm esaslarını ögretmek kerekmiz, musulmanca yaşamağa ögretmek kerekmiz, güzel ahlâqnen donatmaq kerekmiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin! İşte, yaz aylarına kiremiz, bu bizler içün büyük bir fırsat, şu mesüliyetni balalarımızğa yahşı bir şey ögretmek vazifemizni yerine ketirmek içün. Quran-ı Kerimni, dinni, Peyğamberimizniñ ayatınen balalarımıznı tanıştırmaq içün güzel bir fırsattır, elbet. Yaz tatilinde Qırım boyunca bütün camilerde, inşallah, Quran kursları, din kursları açılacaq. Balalarımıznı bir afta, eki afta ya da bir ay ne qadar devam etecek ise, bu kurslarğa bereyik. Balalar şimdi mektepte oqumay, tatillerde evde oturalar. İşte, evde oturmaqtan, kün boyu televizor başında ya da oyun başında ya da başqa şey başında olmaq yerine faydalı şeyge yönlendireyik balalarımıznı. Camilerge bereyik de, camilerde olar hayırlı ve güzel şeyler ögrensinler, dinimizni, Quran-ı Kerim oqumağa ögrensinler. İşte, evlâtlarımıznı şu fırsattan faydalanıp, Rabbimizge yaqınlaştırmağa tırışayıq. Ter-temiz yüreklerine degerlerimizni, İslâmnıñ qıymetlerini nağışlayıq. Peyğamberimizniñ misalini ögreteyik. Peyğamberimiz misalinde doğrulıqnı, namuslı olmaqnı, şefqatlı, merhametli olmaqnı, adaletli olmaqnı ögreteyik, bu meselelerni de olar güzelce añlasınlar. Bu yazlıq kurslarında kitapnen dost olmağa, kitap oqumağa ögrensinler. Öz aqranlarınen, olarnıñ yaşında olğan başqa balalarnen yaqınlıq qursular. Beraber eger derste olsalar, ibadet etseler, beraber ezan seslerini eşitseler, beraberce oyun oynap eglenseler arada boş vaqıtlarında, musulman balaları arasında, camige qatnağan balalar arasında yaqınlıq peyda olacaq, bu da cemaatnıñ şuurı yerleşmesi demektir. Musulmanlarnıñ bir tek bir cemaat olması içün büyük bir şeydir. Balalıqtan alıştırayıq balalarımıznı, olar diger dindaşlarımıznen beraber, aqranlarınen beraber dostluq qursunlar ve doğru yolğa doğru ketsinler. Çünki biz bilemiz, biz nasıl insanlarnen beraber olsaq, olar bizge tesir ete. Bizim evlâtlarımız mekteplerde, türlü-türlü sektsiyalarda başqa milletlernen beraber olsalar, onıñ yahşı tarafları da bar elbet, amma başqa medeniyette, medeniyetke saip, başqa dinge saip balalar olğanı içün bizim balalarımız olar kibi yavaş-yavaş olmağa başlay, olar kibi olmağa tırışa, çoqusı kibi olmağa istey. İşte oña köre de pek müim, Yazlıq kursları olğanda. balalarımıznı ketireyik, olar bütün musulman olğan balalarnen, balaçıqlarnen beraber olsun, dinimizniñ esaslarını ögrengende, em de dinimizge ait olğan ahlâq, terbiye olğan qanunlarnı da ögrensinler, cemaat olmağa ögrensinler, inşallah. İşte, cemaat-i müslimin, Sayğılı musulmanlar, bu güzel fırsattan faydalanayıq, balalarımıznı yönlendireyik, olar bizim mesüliyetimizde, biz olarnı yönlendire bilemiz hayır yolğa, işte hayır yoluna balalarımıznı yönlendireyik, olarnıñ em bu dünyada, em kelecek dünyada bahtlı oluvlarına yardım eteyik, balalarımıznı Quran nurundan mahrum etmeyik, balalarımız Quran oqumağa ögrensinler, din boyunca yaşamağa ögrensinler. Ve, elbette, özümiz de misal olayıq, çünki biñ kere aytmaqtan bir kere yapıp köstermek daa faydalıdır ve er bir evlât ana-babasına baqıp areket eter. Unutmayıq ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ şu güzel sözleri bar, Siziñ eñ hayırlıñız, dey Peyğamberimiz, Qurannı ögrengen ve ögretken kimselerdir. Yani musulmanlarnıñ eñ hayırlısı Quran-ı Kerimni ögrengen ve onı başqalarğa ögretken ve ögretmege yardımcı olğan kimselerdir, elbet, ona köre de bu hayırlı insanlardan olmağa tırışayıq, özümiz ögreneyik ve balalarımızğa, evlâtlarımızğa bunı ögreteyik. Yüce Rabbimiz er birimizge Quran nurunen nurlanmağa nasip eylesin, Quran oqumağa, Quran ezberlemege, Quran boyunca yaşamağa nasip eylesin, başqalarğa da dinimizni yaşap yaşatmağa nasip eylesin, er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er daim dinimiz tiri tutulğan, ayaqta tutulğan yerler olğan Camilerimizge yardım etmege nasip eylesin. Afta sayın az da olsa, barğan camilerimizge sadaqa taşlayıq ki, o camiler ayaqta olsun. O camiler, işte, kerek olğan ihtiyaclarnı yerine ketirsin, svet, elektrik, gaz, temizlik ve saire, quruluş belki işleri bar. Ona köre az da olsa er afta camige sadaqa taşlamağa bir adet yapayıq özümizge. Yüce Rabbimiz er birimizni bu dünyanıñ yamanlıqlardan qorçalasın, cin-şeytan şerrinden, yaman insanlardan, yaman közlerden, türlü hastalıqlardan, cenklerden, afatlardan, felâketlerden qorçalasın, eyiliklerde olmağa er birimizge yaqınlarımıznen beraber nasip eylesin. Ve sayğılı cemaat-ı müslimin, Tahminen bir aydan soñra artıq Qırımda azırlıq kete hacılıq mevsimine. Kim de kim bu yıl hacılıqqa barmağa istese, işte şimdiden endi dokumentlerini azırlap tapşırmaq kerek. Müftiyattan soramaq mümkün qayda bunı yapmaq, qayda mümkün tapşırmağa dokumentlerni, vesiqalarnı ve böylece yavaş-yavaş bu işniñ azırlığını yapmaq mümkündir. Eger siz isteseñiz ya da Siziñ yaqınlarıñızdan bir kimse hacılıqqa barmağa istese, bu yıl barmağa istese yani, aman areket etsin, çünki vaqıt pek az qaldı. Ve hatırlatamız, sayğılı cemaat, hacılıqqa barmaq, er bir çaresi olğan musulmannıñ boyun borcu, farz bir ibadettir, dinimizniñ, İslâmnıñ beş temelinden birisidir. Ona köre de, bir de bir kimseniñ çaresi olsa, qorantasını baqıp, işte, borcları olmasa, evi bir qararı ya yerinde olsa, sağlığı ve parası buna imkân berse, ömründe bir kere hacılıqqa barmaq mıtlaq kerek. Ona köre de, bu farznı da ihmal etmeyik, ne vaqıt çaremiz olsa bunı yapmağa, onı yapayıq. Ve bunıñ içün de müftiyatqa muracaat etiñiz. Yüce Rabbimiz er birimizge bu güzel ibadetni de yerine ketirmek, borcumıznı eda etmek nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah, ve usaykum ve nefsil asati bi takvallah, innallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز. حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.